chun is tá go bhíh. I nuamh, tá iadaí Liam agam díobh. Iadaí Liam. Léim Liam amachas an labig, agus doscail sé an doras. Tá na héine na gola seisin leis féin. Gléasa me féin. Chuir Liam a bhríste gorm. Tá má bhríste gorm go deas sé. An son chuir Liam a Jansaí dearg. Tá má Jansaí dearg go deas sé. Chuir mé rom mo chud stocaí inis sa Liam. Ach cá bhfuileann stoca buí eile. Cuma féin stoca buí. Chuir mé stoca deargar héin sa Liam. Is lá scoile atá ann na nuamh Liam sa daddy, caithfidh tú déide scoile chuirt. Agus smailm na héadaí sa. Chuir Liam a éide scoile. Tá mo chuid stocaí go deas sa Liam. Ní bhaine mé díimiad. Bhí daddy sásta le Liam. Maithan bóchail, sig síos agus idmhric festa sa daddy. Tá tú gléasta go deas an scoil sa daddy. Ach nach go daddy na stocaí a bhí Liam, agus is maith an rud ná faca. Slán go fóilí!